إنه القرآن نور ويقين، حفظه قربى لرب العالمين، فهمه حين تعاهدت يكون. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. НазиӀат суратан тафсир деш ду вай. Сурат долалуш маликийн хьал дийцира вайн Дала. Цул тӀаьхьа АллахӀа къематдийнан хьелаш дийцира. Цул тӀаьхьа Муса, Ӏалайхиссалам, ФирӀавн волчу вахийтар дийцира. Цул тӀаьхьа АллахӀа стигал, латта а кхоллар дийцира вайна. Цул тӀаьхьа АллахӀа билгалдо вайна пайхамарш а, эхарт а харцдинарг, АллахӀ хилар а, Цунна Ӏибадат дан дезаш хилар а, адам Цунна Ӏибадат дарна дуьхьа бен кхоьллина ца хилар а, и харцдинчун хӀун хьал хир ду, билгалдо вайна АллахӀа. АллахӀа боху: «ТӀех боккху бохам тӀебеача, цу дийнахь адаман дагадогӀур ду ша мел лелийнарг, ган йоьгӀначун цӀенна хьагуш хир ю и жоьжахате». Къематдийнахь адам махьшаре хьагулдича, жоьжахатас хьаялор ю цига. 70 000 урх хир ду цуьнан, хӀора урх лаьцна и текхош 70 000 малик хир ду. Гучуйоккхур ю и жоьжахат нахана хьалха, ирча кхерош мохь хьоькхур бу цо. Керста нахана, Далла Ӏеса хиллачарна оьгӀазъяхана хир ю иза. Къематдийнахь массарна а гур ю и жоьжахати. Цул тӀаьхьа АллахӀа лайшкахь хир долу хьал дуьйцу. Ткъа телхина, галваьлла, тӀехваьллачун иза хьалхара тоба ю. ТӀогӀа бохург зулам дина дозанах тӀехваьлла бохург ду. Шен дегӀана зулам дина цо, нахана зулам дина цо, лулахочунна зулам дина цо, доьзална зулам дина цо, я ламаз ца деш шен дегӀана зулам дина хила тарло цо, я ширк дарца шен дегӀана зулам дина хила тарло цо, я АллахӀ воцучуьнца дуй биъна зулам дина хила тарло цо. Цундела боху АллахӀа: «Ткъа телхина, галваьлла, тӀехваьллачун, дуьне дахар гӀолехь хетта и хаьржинчун». Ай, дуьне дахар дезаделла, цуьнан самукъанех Ӏехавелла эхарт дицдина цо, тӀаккха дозанал тӀехволу иза. Ткъа зина дар тӀехвалар ду, къаркъа малар тӀехвалар ду, харц лер тӀехвалар ду, нехан хьакъ даар тӀехвалар ду, ламаз ца деш наб яр тӀехвалар ду, хьайн доьзална а, лулахошна а зулам дар тӀехвалар ду, хӀунда аьлча цо и дахь, тӀаккха Делан дозанан тӀехволу иза. Ай, дуьне дахар дезаделла, эхартахь хир дерг цо дицдина боху маьӀна ду цуьнан. Дуьненан дахар гӀолехь хетта и хаьржинчун, цуьнан воьрза меттиг жоьжахати хир ю. Ай, жоьжахати ю цуьнан тӀаьххьарлера воьрза меттиг. Ткъа шен Далла хьалха хӀотта везарх кхера а кхийрина, шен син лаамаш охьатаӀийна эшийначун, ткъа АллахӀан хьалха дӀа а хӀоттийна, шена хьесап дийр дуй хууш кхийринарг. ХӀоразза шена цхьа хӀума дан лиъча, цо олу: «Бакъдолуш, суна лаьа ламаз ца деш вижина Ӏа. Сан дегӀ тийжа къаркъа маларе, сан дегӀ тийжа хӀума лачкъоре. Делахь АллахӀах кхоьру со. АллахӀан хьалха дӀахӀоттарх кхоьру со. АллахӀ бехк баккхарх кхоьру-кх со», олий, сацадо цо шен дегӀ. Цундела боху Дала: «Ткъа шен Далла хьалха дӀахӀотта везарх кхера а кхийрина, шен син лаамаш охьатаӀийна эшийначун, цуьнан воьрза меттиг ялсамане хир ю». Дика ду, маца хир ду и? Къематдийнахь хир ду иза. ТӀаккха маца ду и къематде? Къематдийнахь хир долу и хьелаш АллахӀа шен лайшна дӀадовзийтича, цхьаболчара хаьттира: «Ткъа маца ду и къематде?» АллахӀа боху тӀаккха: «Цара хоьтту хьоьга къематдийнах лаьцна, маца хӀуттур ду иза бохуш». И къематде хӀордкема долуш санна, цара хоьтту, маца хьакхочур ду иза. Хьоьга хоьтту цара, хӀай Делан элча, маца догӀур ду къематде, маца хӀуттур ду иза, маца хир ду иза? Цара хоьтту хьоьга къематдийнах лаьцна, маца хӀуттур ду иза бохуш. ТӀаккха АллахӀа боху: «Хьуна мичара хаьа цунах дерг? Хьуна а, хӀай элча, я халкъах цхьанний дена ца хаьа и маца хир ду. Хьан Далла бен ца хаьа цунах дерг. Цуьнан болх и маца хӀуттур ду, цуьнан хан маца ю, цхьана АллахӀан бен ца хаьа. Хьан Далла бен ца хаьа цунах дерг. Хьо уьш ларбеш волу хьехамча бен вац цунах кхоьруш болчарна». АллахӀах кхоьруш волчо а, къематде хӀоттарх кхоьруш волчо а пайда оьцур бу оцу къайленах. Хьо уьш ларбеш волу хьехамча бен вац цунах кхоьруш болчарна, ткъа иза тӀехӀоьттинчу дийнахь царна хетар ду-кх, шаьш яьккхина хан делкъал тӀаьхьенан сахьташ я Ӏуьйре бен ма яц аьлла. Ай, и къематде гича царна хетар ду, дуьнен чохь шаьш яьккхина хан я де, я суьйре бен яцара аьлла. Шаьш яьккхина хан кӀеззиг хетар ю царна, хӀунда аьлча дахар кӀеззиг хӀума ю, эхартахь хир долчуьнга хьаьжча. АллахӀа суна а, шуна а пайде дойла хӀара. ТӀейогӀучу дарсехь цхьаьнакхетар ду вай Дала мукъалахь. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.